Babui babatle ba solution programs ya amela na peka jeno mike rimedisa adu jere mata Yesu Kristo mulki ona tanga ufunyane amen abi wakati anye ya tinga jeno saona ka jeno ke na ona ka mesa seiso muguriti wa mphulle me muya ka te hanke a thaba hore tinga jeno me go tla go ithuta ha mmoho le tsona moramdi di bontsha fela muya ka te anye jwale ka hare ha saka YouTube le Facebook o ka ngola potso tsa hao di tlatsetso kopo ya thapelo hohle mo shebetseng hona teng mme tle ga morao he na go etlang re sheta tsa hao mme tse ba mohlomong di hore re di arabele mo ya gate ha mme ka o shola he ke kopa hle ke tle ke qala taba tsena ka thapelo e le mona modimo e bena a re tataisang nakong ena e hallang ke kopa rapele Jehova moleki wa rona wena ya matla ohle ya le bona to rona ka bophelo a re ba ka chance eo ntse e file e molemo ya phelang ka jeno da de ka o sitelwa ka metla matsatsi empa da de ha o khathale go tshwara ntate da de ka ho ka kopa tsena to rona ho tsona ntate re pate madinga punyana da re tla bua wa tsama teng mo ngwana ka jeno da de mpate nthusa hore ke se phamise nna e bona rona modimo o tlo phame da rona ha go utlwa ntse ta ka jeno go thusa hore se ba utlwi fela empa ntate fe ba itse ba ntse ba teng ntate ke kopa le mo ka jeno ha ke tsena ntate ke le boema bo feng a bo phelo ntate e ka bo phelo ntate mmeleng semoyeng ntate di tšheleteng tsa hae ntate ntate ga kopa hle o thusa ntate mo fela tsohle e ba tona ikhozo ntate modimo ntate ba ra ke le mo matla isitse be go nyohle ya hae ntate ga le boa mme kopa re ke o tswela pele ka go tsoma ntate mo bona mme ntate bohle re fe tshepo she se on ntate ya ona ntate hema tsile holo la ka sa tla go fnya ta bona o ithuta ka jeno le tswa ntate mo bona ga pela khaso ka jeno ntate bara mola modimo wa re ke ang kanta o le ona ntate mme ntate ha o tsohle ntate tsa bona to tla thupiso iso na mo bona modimo tse ga re kopa ka sa tla go fnya ga ntate amen mui ya ka tang he ka jeno sehloho seo khala ka tsa go tla ka sona ka jeno se re fela mosadi ya batlwang ke bohle mosadi ya batlwang ke bohle mo ya ratehang mme go tswe teng go gona gobaneng mosadi ya batlwang ke bohle go bane ba bampa ba batho bohlokwa bophelong ba bona lefatshe mona ke bomme mme go bohlokwa hore bomme ba itemohe bohlokwa wa bona mme ba lemohe molemo o modimo a ba entseng mme ba etsa ona lefatsheng kwa ndimelle ke bontsha fela hore modimo wa bona o la lemoha twa tshimolo mane hore ha o molemo hore monna a tla phela le mong empa o tla hloka moitse mosadi le molekane ba phela le yena mme ga o le jwalo he thabo ya monna e tletla ha o sheba mono o kgenese mono kgala o bedi mono o tla lemoa thabo e tla monna o tlike a tama ka ma hore efa a etswe ka lehopo le hutsong monna o tlhoke a tama ra ka la ithoka mono a bontsha hore ke mosadi wa masapo wa hae mme no tabitsa mosadi efa ka thabo yotlhe le mo ya ngata ba bua ka tehang lenyalong na ke thobo e kae ha monna a nyala hobane a kgonne go godisa mme kapa o buse hore o tla phela bophelo ba hae bohle kaofela mme o se wa re ba o dumela hore ha ya buti
le nna o jwalo fela. Moya ratang ka jeno kopana le wena o kenya diketso kgaolo ke ya borobong. Temana ke ya 36 ya 43. Mme re tla e bala moya ratehang e umametse. Buka ya diketso kgaolo ke ya borobong, temana ke ya 36. Re thewa ka yona ho fihla ho 43. Mosadi ya batswang ke bohle lefatsheng. Bibele e re motseng wa Jopa mosadi o na le teng e le morutuwa ya bitswang Tabetha, eo re Dorcas ha o fetolwa. O ne a tletse mesebetsi e metle le dithuso tseo a neng a di etsa. 37. A tshwarwa ke bohloko mohlang oo a shwa. Ya hobane ba mo hlatswe ba mmeha phaposing e ka hodimo. 38. E re ha Lita e le haufi le Jopa, ya ka ba rutwa ba utlwa hobane Petrus o teng, ba mo romella bana ba babedi ho mo rapela hore a tle le bona a se ke a dieha. Ya Petrus o tloha a tla le bona, ya re ha fihla ba mo isa phaposi e ka hodimo, basadi ba bahlolohadi kaofela ba itlhahisa pela hae, ba ntse ba lla, ba mmontsha mese le diaparo tseo Dorcas a neng a ba etsetsa tsona ha sana le bona. 40. Petrus a re ba ke ba tswele ka ntle kaofela. Yaba o khoma ka mangole a rapela a nto eteleha ho setopo. A re Tabetha tsoa. Yaba yo o tubolla mahlo, mme ha a bona Petrus a dula. Petrus a mo tshwara ka letsoho a mo emisa, mme itse hobane a pitse bahaledi le bahlolohadi a ba neha yena a boetse a phela. 42. Hoo ha tsejwa ke ba motse wa Jopa kaofela, mme ha dumela ho Morena ka bongata. Petrus a le Jopa malatsi a mangatanyana, a dutse ha monna eo a bitswang Simone mosuhi wa matlalo. Bana Modimo a tshwara ka lentswe la hae. Moya ratehang mona kopana le mme wa bohlokwa eo Bibele e re jwetsa ho bitso la hae e le Tabetha. Mme enwa kopanela mona a se a hlokahetse re a bolellwa ebe. Mme ha o lemoha o sheba tumelo le tshepo ya bana bao a hlokahetseng ha ka bona, hona ntho a e dumela hore e teng e tla etsahala ka yena. Hobane ba lemoha hore ha se nako ya hore Dorcas ebe o shwele jwale ka ha e fetolwa Tabetha. Mme o bona tshepo ya bona hore ba mo hlatswa ba mme phaposi e ka hodimo, ka tshepo ya hore eo a le matla a ho tsosa ba shweleng, eo ba dumelang hore ba na matla a ho tlisa bophelo, a tlisa bophelo ho enwa a molemo ho bona. Bibele ha e re itse ha shwa ho phehwa ditoto, ha etswa mekgosi, insurance a jwetswa, mohlomong ho etswang. But bona itse ha enwa shwa, ha o bone hore a phathanwa ho a bolokwe. Hobane tshepo e le teng ya hore ha se motho a lokela e boe o shwa ka nako ena. Ho rata melemo eo a na e etsa bathong. Ho rata ntho e ka reng ke the landmarks
di ema halza wa di siya mo a fitileng teng matshwao a siya maphelong a batho a molemo ba enwa ha se a ka shwa a mosadi ya batswang ke bohle mo ya ratang ha ke dumele hore Tabetha ke mosadi wa pele a shwa makeng sena sa Jopa empa tshepo e teng hana jwale ke ha hore yes o shwele but she does not deserve ho shwana jwalo hobane ba lemoha molemo wa hae mme ba hloka hore ba anye ho yena ho ya pele potso e teng ke bona ba tlileng pelo Tabetha ba phetse nako ya Tabetha na ke dumela hore bona ba shwele hobaneng ho no sena taba ena ho tsutsuwe hore Peter go se a tle kapo mahale le engwe e ba dumela hore ha buile le modimo wa bona a ka tshisa dintho tsa go tela morao ba go bane na ka jeno re bua tse wa le bomme ba teng ka jeno be ka ha ba ka ba shwana jwale o ka fastuwa le fase kaofela motse kaofela wa thwe e seng ka mmanyeng kapa bomme ba ka jeno ke ba tla ha ba shwele ebe bi ya fitisa motseng ebe potso ya pele go bona o bolokwane no di potso ya pele ona re bua le modimo neng hore bophelo wa motho na bo khutle na bomme ka jeno ke go patja itshebisitseng ke re le moya gona gona ba re phelang teng re etsang na bo re phelang teng na ge molemo go batho ba re phela bana kapa ge batho bo e tla ka mafu a rona e ba tsa thabo maphelo a rona Tabetha bophelo wa hae bile ba batho ba ngata mme ba batho fela ba ama ba hlolohadi ao batho ba tlogotse ka ofisa lefatsheng ha ke tsena Tabetha mohatsa ya le kae empa tla ithuta taba tsa ho feta ha ebe le ka nthusa le tse ding tsa tsona monna wa Tabetha o na le kae maikutlo a hae e le a feng ka bophelo bona ha e se monna hae la pora o Tabetha le tlowang ka ho ba le ngwana mofuto ona lefatsheng bomme ba gadi wa modimo lefatshe la le hloka basadi e kampo ho Tabetha ke dumela ka tiro yohle go boebote lefatsheng ka jeno ho yana ga le basadi le ba go etsana ba bohlokwa jwale ka bo Tabetha tje maemo lefatsheng ka jeno a ka ba se teng boitshwaro bo teng ka jeno ka ntle ho dikereke ka hare ho dikereke ka hare ho malapa ka ntle ho malapa ka bo setjeng mosadi wa lemoha hore lefatshe le wa phela ho lona le le tseba hore enwa ke wa modimo mme ha re kela hore bophelo ba ka siya maemo a le tjena empa ya taba ke ka jeno e kana ba teng bomme ba sa ba tiisitse pele ka bo Tabetha jwang e ba botsa gona na re etsa ha kae bomme re etsa ka ba modimo ho fana ka tletse ke tshusumetso ho tle mo ka phelang teng na are we making memories are we making landmarks mo ka phelang teng na ho ntse le etsang tse re reng ha o fitile mono o tla thwe ena go mo hloka hape na kapa o fitile o tla thwe e ke a leboha ha tsamaile Bibele ya ka ha ke sheba mo hona fa sumetso ho monna o thweng ke Solomon o kenya diprofobia Solomon ke monna o Bibele mo hlalosa
ile mona tse ka bohlala monna a ile a nyala basadi e se mosadi ba ntse di buang ka bomme gona ba bohlokwa haka gona bomme ka tsena ba ga potsi haka kopa mo ya ka tang we le nna go bia khaolo ja bohlala khaolo ya bohlala go bia ting khatsong ka tengala ya bo ga go ya botsele ba ja ge ba le go bia khaolo ya bohlalo temana kia ba go ya botsele bibi yona tlabe hobane molomo wa mosadi wa sotswa o godisa dinotsi la hae le bogeledi jwalo ka mafura empa bofello ba taba tsa hae bo ba jwalo ka lengana bo hlaba jwalo ka lehumo le bohale habedi maoto a hae a theohela lefung mehato ya hae e fela nqalong ya batho mosadi ya jwang ya molomo o tlo bona mosadi molomo wa gobane molomo wa mosadi wa sotswa o godisa eng dinotsi go ha bua mona go ka se bua mona bua ka mmemo yelo ga tshwana David but I itse wena o tla kganna thomo ya hae yeo le botsa mo fileng yona faseng kwa David ha bona mosadi ya emelemo ye ba kharata ga o ra ba Solomon e tla e be ya mane yeo go thwe molao ga o khatswa le e se etse jwa empa yona monana ga fuwa mmemong ha yeo thunyana ke so yeo thwe molomo wa hae e ka notes e le hore ha bua o bua ha monana sotswa se bua ha monana o tswa gona na molomo hao o go sebedisa molemo wa satana ka molomo hao o sebedisa o sa molemo wa hao le mo phamisa o batho bohle ba tsegana yona ba tsela ya re ha re letho ka mokgwa o phela wa hae le tsamaya ya hae ya dikadika ha ena o tsebe gobe ke motho ya le kwana gona go bala kae ha se taba gona ga hae gona le ba hae ha se taba ke mosadi ye monnye mme ebile e tsela pe hape go fa gona hantle mosadi bana ba kgopo ba tshwana le nna mme ke re mmona go go tsana modimo a go itshebe ka seipoleng o itsheba a leihlo la lehodimo gona wena wa tla wa nna ha o sheba buka tshwana e go bia 9 bana 30 ne re boatla ke mosadi ya lerata ha bona pelo ke ha bona tsebo gobane o ke boatla keng o se wa ya lerata a bona bomme ba ba teng ba ithorisang ka gore hohle mona ke bona banka stage ba bua ntho tse se molemong wa hae le batho ba buang le bona mme monana ka le botsa gore he ba jwalo a ba loka ona Kgaolo ya 11:22
ana le phobia mona ere mosadi ya sefahleho se setle empa a hloka kelello e le sala gauta nkong ya kolobe bomme bonne ba ragana empa ha o nthempe bele ka mme a motle kapa a tswela pele ho ipenta ho tshintsa mokgwa ka monang ka teng fela a hloka kelello ha o nthepile ka eng mme tabena e re mo wena e re honna e re o le mme o tlametse o lemohe gona kelello ya o isa kang gona o motho wa mofuta ofe kopa hore pota ke fela re shebe kgaolo ya 12 temana ke ya bone gore mosadi ya gabane ke moqhaka go monna wa hae a jwang ya gabane empa ya hlabisang dihlong o jwalo ka bolo masapong a hae o jwalo ka ho bola masapong a hae bomme bontate ba ya thaba hore basadi ba gabane wa taba ena e motsa tlotla motseng ha a bue hampe empa mme ya senang kelello ya hlabisa dihlong monna jwalo e ka ipata ha sa bula ipata temana 14 kgaolo ya 14 temana pele re mosadi ya mohlale o ha ntlo ya hae empa ya senang kutlo o e khaka ka matswa mang a hae mosadi ya batswang ke bohle mo ja ka teng na khelemo go hloka bomme na khelemo go hloka ba hore bomme ba ithute go tswa modimo ba ithute tsa se je khabane ka tla modimo na ha o sha kgaolo ya 31 o tlo bia mona e hle mo tloteng ke Solomon o bile a hore ka bomme go bia kgaolo ya 31 temana 10 ya 12 ere mosadi ya gabane ke mang ya tla mo fumana ke ya bohlokwa ho fetsang dipegela tsohle kapo o di ya bohlokwa ho fetsang dipegela hole pelo ya monna ya hae ya mo tshepa mme a ke tswa a hlokiswa leruo o mo etsa hantle e seng hampe ka matsi ohle ana a bophelo wa hae mosadi ya jwang ya gabane o tsela pele re shebetse mana 20 ya 21 ere o fupamolela bafutsana seatla sa mang sa hae o se otlela bahloki David mosadi ya ba tswang ke batho bohle ha e tswang ha tshwaka le tsola ha ba tebo mme ba tebo ba khatsetsa bona tsa mo nna tshwafatse a tshwafatse mapa bona ha ho ba ka sa ba tswang ba thupo go le tsona ha ba etsiwa ntho go go fela ba bona ka ntse tuhu tse ma jaba empa bana ba bona ba tswang ba sa faka pela bona mona ho re temana ya 21 re ha tsweletswa bakeng sa bantlo ya hae hobane ntlo ya hae bohle ba pere dikobo tse futhumetseng ke merwanyeo ya gabane a batswang ke bohle re ketela ka temana 30 ho re kgahleo ere hore ke thomeso ho ba hlankana ba sonyana ere ba hlankana le moanye kgahleo e tswang ya thetsa botekeng ke mosawana mosadi ya tshabang Jehova ke yena tsa tswang a tla goriswa hopola ho itse mane mosadi ya motle a motle haholo fela sa kello o tshwara sa le kae e konyang ya kolobo tabena go ngwana na mo ya ka tang e go nna ka jeno e re ke nako bomme ke nako ga ditse tsa ba modimo o ga ditse bona hore hele mo ga tsamora modimo wa rona hantse re phela mme re le mo tsa mosete molemo e ama maphelo a batho ka mogolwa o bona go itlele e thusa go ba la ga shwa batho ba tsebe hore e se ka nyeng bang ha ba sokaetse
e ka ga lo phela ba sa phele batho ba di entseng empa ka shebela ke rapela hore lapeng la hao a go mme wa mofuta a go mme e ona pala ha le thabang wa boteng ba hae wan ha o shwa bona go gaola 31 mona ya o ruta hore bana ba mme a jwalo le bona ba tha ba tha ba mme a jwalo because mme a jwalo ha se mme a ya mo tlase ho tun ka tshwara tun kwaetle empa mme a ya se molemo ba ke sa lapa la hae thapela go mme a ga tang a le di motsa ka phela monyane a ja ka fetoe ge ba sadi bo bohle ba ka batlang go ba be teng mo phelo wa bona ha o le mme a go mme o bana ba hao ba ka batlang hore o be teng ka o sa feleng monna wa hao a ka rata o be teng ka o sa feleng motse mo phelang teng ba ka rata o be teng ka o sa feleng ta bena ha e ka tsela bo mme e re bohle ba ipitsa ka bana ba ba modimo ha ke re ithuteng ge ke re khana ba bele hore ge batho ba molemo o tle mo ka phelang teng ka o shola hlambu ya ka thang re mo a o tlhona fatshe a o thusa ha ntse re phela kwano ke re fetola phela gona bara modimo ka tshotse ka bona le fatshe go re fiteng teng e ke le tseba hore go fiteng ngwana mona modimo mona mme ka ho ha re tsela re khishwe pena na kwa o shwezwa e fisa ebe go tsela matla o soshwi le fatshe le ka lelle go mona modimo le re e seng ka nye go pane fela o ile molemo wa phelo ga bona o ska wa molemo maphelong a bona thapela ga go fela modimo wa bona tsa teng mo ya lang teng go sumetsa bohle go se molemo molemong wa bona modimo wa batho ba bang e molemo wa bona ba ke sa gore motlhampa ka starta a tla tshwae mabitla a bona ga ka bashwa kapa e tla go motlhampa ka starta a tla ba fetole mme a le bona godimong nako e ka bang sengwe tse sekete ba tlo go tla faseng kwano ra go sa feleng mo ja ka tanya go shora tlhae bopa e thapelo ke ipe bona modimo ga go thusa o re tle re phele rapela pelo tsa hae e go le fast ke bona modimo wa rona a tsebe hore bela ka tabetha le godimo la ya matsi la no motho re ke la phele a gotse bophelo bona melemo ya hae e ne gaphatseya kapa e ne tsotela fatshe kopa gape jo ha molodi ya gore ka le wa tona ka lentswe la gago a di mo khele boa ka bo mme ba ra di go fiwa la fatshe kwa le ba ka ba ga di betla ba bo mme na go etlang go nna bo se ta tle ba kholotse tse mpeta ya boro ra mo ya la go swetse obe ba ka ba kgatwetsa tsa hao ba phele ba re bobetsa ntse la hao mme e molemo maphelong a bona e molemo go bana ba bona e molemo bitsing ya bona ile ka tabe thata ngwana ya molemo mme ha kwa itshwantsha le bosa ya motle ka ntle e ba pelo ya te bodi ka ra ka pela hle tshagala bohle mme go tshwara taona mo ba taona ga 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 boa taona go tshwara mme ta le mo setsa tentle tsewa taona ga fiya ga atela mme a tetla ga tetse o bona modimo o tlo go ise bana ta kokobe a ka se mo ga gape amen mme mo ya ga tanya ga o tshwara hle go pa modimo a o boloke ampro o fitela go etlang ga ta go para ka mohawa hae a ka se mo ga gape amen